padaku naburju nalambo malilu tomaho boruni raja tinodoni jalinai nape sifata salanoa ekeli di baiko tu samuru tung lapar panukumi nama rodainan manodoho nala parumaina boy si paninai si manuturi di pasari peota somon lapot ninapu paparami turaman dari nangi mana parjolo horona parpuri saleng ngoruki nape sifata salanoa lekelmi di baiko tuk samuru tung lapar panukumi nama rodainan manodoho nala parumaina boy si paninai si manuturi di pasari peota somon lapot ninapu paparami turaman dari nangi mana parjolo horona parpuri saleng ngoruki mana parjolo horona parpuri saleng ngoruki Horas ma dihita sa luhut na. Kamu akadongan na hinahulongan di bagasan gowarni Yesus Kristus. Dinamarpungo hita nuaeng tama jumolo hita mandok mauliate tude bata ama pardenggam basai. Siala uduk do ngoluta jala dileho tuhita tiki do tahi pason. Marpungo nuaeng mamuka ulaon ni keluarga M Ginting Inang Boru Sirait Opu Egia Renita Tabado hita marlas tamado hita marlas miroha mamuji debata Ayo
Beta kamu ita edehong majahuba, ita olog poma, para tano batuan hatutay. Aryodo na dijadi kon di jahuba, marulog-olog jala marlas ni roha mahita disi. Ita dapat toma tujulo ni buhina, marhite-hite puji-pujian. Ita olog poma ibana marhite-hite edde. Pinasupaso nga naro marhite-hite goar ni Jahoba. Kupaso-paso kami hamu akka nasian bagas ni Jahoba. Atong hamu akka nahinahulongan di bagasan Jesus Kristus. Say luluy hamu majahoba bisa tarbahin mo pang ibana. Halo mo majahoba jadi lehonon nama tuho na tinanido ni Rohan. Mare puji Jaho tay deho ma. Puji Jaho banasa ngapu marmulia hamu sude naparo ana ringgas naria marpungude marolop sude hamu sude manisia puji Jaho basi gonggong sude parluhutan nama logi hon hosongo diiring di tangan doposan songon ombak duroham say diramoti ibana. Cara pertanyaan mamuka ulaon las mirohaon. Amen. Mado mauliate mahamudi Jahoba ay padigamba sa ibana ay rudi sa leleng nado asining rohanay. Suara ni olop-olop dohot hatuaul marsari nga di udung-udung niya kapartigo. Siamon ni Jahoba do dibahin na hamonangan tibul si tutudo siamon ni Jahoba. Siamon ni Jahoba do dibahin na hamonangan asal padulog asal pambahinan ni Jahoba. Ukap hamu mabakal di Jahoba. Asal naong binolokon niya kapan dibagas ima jadi batu parsuhi. Siya Jahoba di masa kalau naman doy yang berbatata. Aryodo na jidadihon ni Jahoba marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Haleluya martang yang mahita. Ali Tuhan di bata siang asini rohamdo umbahen na marahi pasok kami rohi tikyon. Di paluaho dongolunami siya nakaragang ni parmaraan. Di bagasan ari sadarion namandok mauliate rohami tuadopamu. Ala di patulus hosakap ni keluarga ginting borisirai. Opu egia renita. On patupahon ulaon las miroga i madinaroya na kunasida siya pangarotoan Kalimantan magebati na toras na tubutaon saya si maroham
tupangi maulaw sa irungani hami jala pasu-pasu hami alai lumobi pasu-pasu mahatam na badiai turuhan namigi asa tapamasuk ko hami tuban magijang di kasusuda ni buhal nami amin mari Susah penon tuingan marpagilo kami turupamu asa ho matuk tungare Tuhan nama ngarumo tinasida nama ngiring nasida tim nasida do tangamu na sungkoliye sudi kami Tuhan na buru pada bangsa tikon marti kudang turupamu apalagi bagasan tikon ada Tuhan uju kami barmu na sungkoliye ulaw ni pamurun namin bagasan tikon upasa tami Tuhan asa ho matuk tong nama ngaruti suang ma nang pagulan huriyami Tuhan na jong-jong para di bagasan tikon nama muka ulaw nami ima ulaw huria para di buku alaman ni pamurun namion doktong ada Tuhan marpiro kami tu arupan mi asa orasi mahami saruna ajar-ajari nasida asalam marbis nasida law maulan akka ulaw na hupar tu law moniro kami ada Tuhan di bagasan tikon pe marpiro kami tu bo ibu tahu dari Tuhan pardosa na gudang dohami nasun bani den boho di salut na gudang sunami na gudang jumlah sesa mai san hami be unang tarapat daripada Tuhan akka pasu-pasu narik swasta kami baru umat sada Olan mati-titi Yesus Kristus, mata kami kepada Tuhan mau lihat Mario. Amin.